Awle, a hmasain unau sak le thlang, sim le hmara channel lo ngaithlatuhai in rengin inzana le ditsakna chibai ka buk hmasa cheu a nih. Vawisun Manipur district hmun hrang hranga eini Zo nauhai ei chengna a chanchin a tlangpuia ei hriet theihai ang ang ei hung puong nawk ding a nih. Vawisun ni 7, thla Phur, 2025, Thawṭanni a ni a, tu hun hi dar 10 le minute 20 a ni a nih. Chanchin a tlangpui hung puong ei tiu. A hmasain zani Pathienni dar 4 le a chanve vela Tuithaphai Nata Dam khalai hmuna tlangval Thanglinsang Touthang kum 16 tui tla ruong kha zan khawvara zong a ni a, chu an hmu zo naw a, hmuna khan zana khan an riek ngha a, vawituk zing dar 7 vela inthok khan Churachandpur khawpui sunga hnam tina ṭhalai tlawmngai pawlhai fe khawmin philanthropic hotuhai le theipatawp suoin tlangval Sasang Touthang kha a ruong an zong a, an hmu mei mei naw a nih. Chanchin ei lo hriet danin a tlakna hmun hi feet 20 a inthoka feet 25 inthuk a na. Tui thiem tak tak hai ta ding khawmin hieng anga tui inthuk taluo a li lut hi thil mei mei a ni naw a. Tui hi an thuk po le a rik ta a, tui luttuhai khawm hi a tui rik khan a del ve a, intak deu a nih. Chuong ang chu a ni a, amiruokchu hi HYA tlangval tlawmngai pawl khanghai khawm khan nasa takin ṭhang an lak ve a ni a. A tawp a tawpa vawituk dar 10 le 11 inkar vela khan tuta Thanglinsang Sasang Touthang a ruong kha an va hmu dawk a nih ti hriet a ni a. Hi a ruong va la suoktuhai hi HYA tlangval Robert Khuolhminglien, Seiman Veng, Muolvai Phei le Alfred Zoremsang Zote, Zote Veng, Rengkai hai. Hienghai baka hin an ruol le pai danghai khawm an um a, an hminghai hi ka zuk hriet naw a, KKL tienga mi khawm an ṭhang niin hriet a ni bawk a nih. Hi vangduoihai sungkuo hi chanchin ei lo hriet dan chun 2020 vel khawm khan Sasang Touthang a upa khawm hi tuia a lo thi ta niin an hril a. An farnu pakhat hi a la dam a, an sungkuo an maksan an farnu hi lungsiet a um khawp el a nih. Ei ṭawngṭaina a lo hre zui dingin ei hung inngen a. Ieng ieng khawm ni sien la, ṭhalaihai hnam tina fe khawmhai an teamwork le an ṭhahnemngaina leia mithi ruong hi hmu suok a ni leiin vangduoina chunga khawm hieng anga a ruong hmu suok theia um nawk hi ei lawmpui a nih ti kha ei zuk puong sa ni sien ṭhang a tih. Chun zani zan khan Manipur BJP minority hai an hotupa Askar Ali Makhamayum an ti a, ama in kha Muslim Pangalhai le Meiteihai ṭhang khawmin Kshetrigaon-a a in khan an raw hawp pek ti kha hriet a ni a. Askar Ali Makhamayum an ti hi Pangal pa hi chanchin ei lo hriet dan chun zani ta Lok Sabha le Rajya Sabha-a Muslim-hai Waqf ti pass-na chungchang khan ama khawmin a Facebook haia wall-a lo ziekin Lok Sabha le Rajya Sabha-a Waqf bill an pass hi kei khawmin ka pawmpui ti khan a lo ziek kha a ni a. Kha khan hmu phing khan a hnam chanpui Muslim-hai khan lung a sen a, khang khan Meiteihai le inthuruolin a in kha an va raw hawp pek a nih an ti a. Tuhin Lilong khang vela khan curfew an puong nghal bawk a nih ti kha hriet a ni bawk a nih. Chun Meitei nupui mi pahni, number 4 heroin le vawisun khan Singjameia police-haiin an man ti hriet a ni a. Hieng Meitei nupuihai pahni hin sabon bawm bawm 25 sipin number 4 heroin hi an phur a nih. An manna hi passenger motor cruiser an ti a. Chutaka chu an man a ni a, Jiribam tienga phur tum an ni ti hai khawm hriet a ni bawk a nih. Jiribam tieng khawm vawisun khan police haiin inrui thei, damdawi inrui thei hi an man ti kha hriet dingin a um bawk a. Chun Central Force le Security Force hai, police le ṭhangruolin vawisun khan Manipur phairam le tlangram hmun hran hrana haia search operation an nei a, chutaka chun silai ralthuom tam tak an man bakah KCP PWG hai pakhat an man sa bawk ti hai kha hriet dingin a um a. Chun Meitei haiin an pathien Kongba Maru Laipham an ti a, hi chu anni Meitei hai ram sung a ni a. Hi taka hin an pathien be dinga fe hai popo kha Central Force haiin pakhat khatin an rengin an mobile hai an lo lak pek bawk ti hriet a ni a. Meitei action hai chu an lawm naw le a ni ti hai kha hriet dingin a um bawk a nih. Chun hmel tu ham an ni hriet lo, hmel hriet lo haiin Sunil Kumar, Ganpati Company-a sinthaw a na, NHIDCL an ti a. Ama hi ni 3 April 2025 tullien Tamenglong District sunga hi lai hmuna hi hmel hriet lo haiin an lo ṭhuoi hmang a ni a. Ama pa hi vawisun khan Assam Rifle le police haiin an va sansuok ti kha hriet dingin a um bawk a nih. Chun chu nawa chun thil pakhat, hei hi hriet nawk pakhat chu Meitei hai khawm hi tuhin Manipur buoina le inzawm hin an mipui hai khawm hi an beidawng ta hle niin hriet theina a um a. Hieng hin an hung ziek a. Inthlang huna hlak hotu thlang dan hlak ei thiem nawh. Chun ei thlang tlinga umhai hlak chu rorel dan le thuthluk dan siem dan hlak an thiem bawk nawh. Chuleia chu Manipur-a vawisuna hi buoina suok a na, annihai leia hi vawisun ni chena buoi ei nih an ti a, Meitei hai khawm an buoi nasa hle a nih ti hi hriet dingin a um bawk a nih. Hi zanita Manipur buoina le inzawma inbe dinga fetuhai kha ei la hriet zing ka ring a, annihai kha mi pariet lai an lo ni a, eini tieng pang tlangmihai tieng panga khan Meiteihai ruok chu mi paruk an ni a, COCOMI hai kha an ṭhang ve ta naw a, AMUCO le FOCS hai kha an ni a nih. Khataka an inrem nawna ni taka an hung hril pakhat chu eini tieng panga ei hotuhai khan hi inbiekna dinga hin FOCS le AMUCO an ṭhang a, iengti dana COCOMI hai an ṭhang naw am a na. COCOMI hai hi kum 2 sunga ei indo ei buoina sunga khan a phusa tak iengkima hmalatu an ni a. Vawisuna inbiekna hin anni an ṭhang si naw chun a hnunga hrilchir hung nei thei an ni leiin, chuleiin chun hi hi inbiekna hi ni thei naw ni ti zawng khan ei hotuhai khan ṭhang niin an hril a. Chun chu nawka chun tuta Manipur ram sunga lampuihai popo, Manipur-a inthoka Rampur tienga suokna National Highway ni sien, annawleh Manipur sunga district tinhai lut thei dinga State Highway ei tihai, lampuihai reng renga Meitei khawm ni sien, a tu khawm ni sien, zalen taka iengkhawm sukbuoina um lova inlawn kuol thei dinga khanghai khawm kha tuta resolution paruk an ziek lai khan a ṭhang a ni a. Khang tieng pang chungchanga khawm ei hotuhai chun, ni e, kha chungchanga khawm khan pawi kan ti lem, amiruokchu vawisun ni chen hin Rampur tienga nitina mipui vantlangin ei mamaw fak le dawnhai phursuok le phurlutna ding chungchanga khawm khan zalen takin kan chengnahai khawm kan infetir a nih. Amiruokchu hi chungchanga khawm hin ei ta dinga him zan nawna ding chu State Highway le khuo le khuo infe pawna khanghai popo khan Meiteihai khawm zalen taka an fe thei a ni chun, Meitei mi tam takhaiin silai ralthuom le a rukin hung an ta, iengtik hun lai khawmin an mi kap thei ding a ni leiin ei ta dingin a him tawk naw a nih. Khanghai vel buoina neu deu lei khan zani ta thu ei thu la, zani ta an inṭhung khawm chu inremna mumal nei loin khang khan an inṭhat ṭhen ta a ni a. Meiteihai khawmin an thuhril tlangna hmun tam taka ieng am a na hma taka ei va fe khawma ei inbiekna ding san ieng am a um a ti damin anni le anni khawm an indawntu a nih. Meiteihai khawm tu hin an buoi ve hle a nih. Eini nek hman hman hin anni hin an sawk lem ta niin an lang a, san chu a bik takin einihai chu hnam kara ieng emani buoina neu neu lo um hlak sien la khawm, ei sakhuo ringtu ei nina hin a mi khit ve ṭha tawl a. Fak le dawn iemani harsatna nat le sat ei tuok chang a ni khawmin ei insawmdawltu a tu tu khawm ni raw se. Khang khan fak le dawnhai ni sien la, ieng po khawm ni sien la, khang khan ei inngai poimaw hlak a na. Meiteihai ruok chu hieng tieng pang hin an vau chau a ni a. A tak ram hi tu khawm a thaw hmasatu, a pe hmasatu ni hi an tum naw a. Iengtin am kei hin ka dawng thei ding a na ti lungril nei ngat ngat a khawsa an ni leiin Meiteihai hin an nghawk ta hle a nih ti hi hriet theiin a um a. Imphal khawpui sung le a se vela tu chena relief camp-a umhai khawm 70,000, 80,000 vel an la tling a nih. Chuong ang chun annihai po po khawm san a nghawkin an nghawk ta chu ning a tih. An buoi hle a nih. Chuong zing lai chun Meitei ram hnuoi mihai hi tu khawm hin Manipur ram sunga tuta Imphal East, Imphal West, Kakching, Thoubal le Bishnupur district hiengahai hin tlangram a um met met tawl a, hieng tlangramahai hin Meitei ram hnuoi mihai hin tu hin training nasa takin an thaw mek a, an inralring nasa hle a nih. Hi ei hriet a, kum 2 sung buoina inṭanna a inthawka ei hei thlir vang vang a ni chun tu hin Manipur ram sunga President rule an puong a, silai ralthuom inneihai po po khawm government-a, DC-a, thana-a hung intung vawng ro, hung insurrender vawng ro an ti a. Eini tiengahai khawmin iemani zat chu an insurrender pek ta a. Amiruokchu Arambai Tenggolhai le Meitei ram hnuoi mihaiin an insurrenderhai kha ei en chun, anni ralthuom ṭhahai kha pakhat khawm an insurrender naw a nih ti ei hriet a. Chutaka ei zuk hril nuom chu an surrenderhai, an silai ralthuom an insurrender, tuta 12 bore ei ti le silai ṭha nawhai kha thil dang khawm, hmun danga mi khawm ni lovin, 2023 February thlaa, April ni 15 hma ngeia in silaihai po po in hung intung ding a nih, gun license neihai po po kan ti a, Manipur tlangram le hmun tina order an insuo a. Ei silai ei ralthuom Lamka le hmun dang dang, Churachandpur le hmun dang dang, Kangpokpi tieng ni sien la, Moreh tieng ni sien, Tengnoupal tieng ni sien, khang ei silai ei va sie luthai kha, khanghai kha Imphal tieng an phur lut nawk vawng a, khanghai kha Arambai Tenggolhaiin tuta an insurrenderna khawm khan an pek niin ei lo hriet thei a. Chuleiin chun tu hin Meiteihai thiltum hi ei en a ni chun, hi anni an training tlut tlut bawk si, silai kap dan, a magazine-a thun sip dan, chun zal puma silai kap dan, an zala zuk inhlum puma, hi hi chu obstacle fe tlang theina dinga training ni takin an lang a, chuong ang dan chu nasa takin an thaw a na. Chuleiin Meiteihai hin an mi la hung thaw tum a nih ti hi kei ka lo hmu dan a ni leiin, hmun tin le ram tina eini Zo nauhai inngei taka ei um a, ei lo inring lawk a, ei kapup le ei saihlihai, hienghai khawm hi ei lo inralring a, saihlum khawm a tam thei ang taka ei lo inring lawk kha a ngai a nih ti kha a tawpna dinga ka hung hril ni sien la, ieng po khawm ni sien, ei hmabaka hin inkapna chu a la um naw ring a um a nih. Chuleiin inngei dil dila unau ei ṭhang tlang a, ei lo inralring a, hmelmahai an hung bei nawk pha le khawm a tam thei ang taka ei lo phur tluk theina dingin tuta inthawk hin ei lo inring lawk a, ṭhang ei lak a ngai a nih ti kha vawizana dinga ka thu tawp ni sien. Channel lo ngaithlatuhai in rengin in umna hmun senga mangṭha ṭha ro, ka lawm e.